Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Сезонмӕ гӕсгӕ бӕрӕг фӕфылдӕр респираторон вирустӕй рынчынты нымӕц. Республикӕйы сӕйраг инфекционисты ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр у стабилон. Паддзахадон автоинспекци хъусын кӕны шофыртӕн, зӕгъгӕ, регистрацион номыртӕ фидаргонд кӕй хъуамӕ уой автотранспортыл. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиз ӕрыввахс кӕныныл архайдтой стырӕй, чысылӕй. Астаздзыд Козаты Зауыр дӕр йӕ хайбавӕрд хаста фӕсчъылдымы куыстмӕ. Президент Гаглойты Алан хайад райста 2004 азы оперативон службӕйон архайды хатдзӕгтӕ ӕмӕ 2005 азы хӕсты фӕдыл паддзахадон ӕдасдзинады комитеты коллегийы. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан президентӕн хыгъд бавдыста ацӕгӕ азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Гаглойты Алан стыр аргъ скодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты куыстӕн ӕмӕ уӕлдай банысан кодта, Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы ӕмӕ ӕндӕр барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ ӕнгом ӕмархайд кӕй кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕрцыд, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной ӕхсӕнадон-политикон уавӕр карз кӕнын йӕ нысан кӕмӕн у, уыцы адӕймӕгты архайд рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕруромыны фӕдыл уыцы нымӕцы интернет ӕмӕ социалон хызӕгты дӕр. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй бӕрӕг тыхтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ провокацитӕ саразынц паддзахадон арӕныл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм архӕйдтытӕ оперативонӕй ӕмӕ афоныл аиварс кӕнын. Фӕлварынц Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ацы хъуыддагмӕ бацымыдис кӕнын, банысан кодта президент. Гаглойты Алан ма банысан кодта, ахсджиаг кӕй у экономикон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ тох кӕнын. Курӕг дӕн, цӕмӕй фӕтыхджындӕргонд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты программӕ ӕмӕ инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл куыст. Ӕвӕстиатӕй ӕруромын хъӕуы бюджетон фӕрӕзтӕй ӕнӕнысанмӕздӕхтӕй пайда кӕныны фӕдыл факттӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Йӕ ныхасы кӕрон Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Паддзахадон ӕдасдзинады комитет 2005 азы дӕр дарддӕр дӕр фидарӕй кӕй лӕудзӕн домӕнтӕ ӕмӕ тӕссагдзинады ныхмӕ ӕмӕ кӕй хъахъхъӕндзӕн республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн сӕ службӕйы профессионализм ӕмӕ фидар удыгъӕды тыххӕй. Контролон нымайӕн палатӕйы ногӕй скуыста ӕууӕнчы телефон. Республикӕйы экономикон ӕдасдзинадӕн тӕссагдзинады, афтӕ ма семӕ баст бӕрнон адӕймӕгты ӕрдыгӕй фӕтхалӕн цауты, уыдон нымӕцы коррупцион фӕдыздӕхӕны дӕр, ӕмбӕстӕгтӕ цы куырдиӕттӕ бадӕттой, уыдонмӕ иуылдӕр ӕркӕсдзысты. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, контролон нымайӕн палатӕмӕ бадзурыны рӕстӕджы алыварсонӕй дӕр хъахъхъӕд цӕудзӕн сусӕгдзинад. Одной из задач контрольно-счетной палаты является укрепление экономической безопасности республики путем выявления, предупреждения и пресечения правонарушений в сфере экономики и связанных с ними должностных правонарушений, в том числе противодействия коррупции. Для выполнения своих задач контрольно-счетная палата полномочна принимать от граждан и должностных лиц жалобы, заявления, сообщения и иную информацию о правонарушениях в сфере экономической деятельности, а также жалобы на действия сотрудников контрольно-счетной палаты. Осуществлять в установленном порядке их проверку. В этой связи информирую вас о том, что контрольно-счетная палата возобновила работу телефона доверия. Обратиться в контрольно-счетную палату граждане могут также через электронную почту. Конфиденциальность получения и обработки информации гарантируется. Сезонмӕ гӕсгӕ та бӕрӕг фӕфылдӕр сты респираторон вирустӕй рынчынты нымӕц. Се нӕниздзинад басгарыны фӕстӕ дохтыртӕ уынаффӕ рахӕссынц рынчындоны инфекцион хайады хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн. Республикӕйы сӕйраг инфекционисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уа рынчынты нымӕц. Февралы мӕйы райдианӕй фӕстӕмӕ парахат кӕнынц респираторон вирусон низтӕ, зӕгъы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора. Уымӕ гӕсгӕ йӕ улӕфӕнтӕй чи тыхсы, уыцы рынчынты нымӕц у бирӕ, кӕд ивгъуыд азы ацафонмӕ абаргӕ рынчынты нымӕц фылдӕр нӕу, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Ацӕугӕ азы инфекцион хайады хос кодтой 200-йы онг рынчынӕн, ныр дӕр рынчынты нымӕц у иу ӕви йас. После того, как карантин снят, опять-таки предполагается, что будут увеличены контакты людей и вполне возможно пойдет опять рост обращений. На сегодняшний день могу сказать, что особого ни роста, ни падения нет. Такая же обращаемость. В сравнении с аналогичным периодом прошлого года то же самое обращение. Дохтырмӕ бахатыны фӕстӕ рынчынтӕн уагъд ӕрцӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрст ӕмӕ сӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ кӕй бахъӕуы, уый схуыссын кӕнынц рынчындоны. Хостимӕ нын проблемӕтӕ нӕй, банысан кодта Джиоты Элеонора. Цы гриппы хуыз ис, уымӕй адӕймаг тӕвд кӕны, вӕййы лӕмӕгъ, фӕриссы йӕ хъуыр ӕмӕ судзы, кӕнӕ хуыфгӕ дӕр кӕны. Рынчынтӕн карзӕй уынаффӕгонд цӕуы, цӕмӕй бахатой дохтырмӕ, цӕмӕй низӕн афоныл хос кӕнын райдайой. Пациенты обращаются к нам с выраженным синдромом интоксикации в виде ломоты в теле, длительной лихорадки стойкой, слабости, повышенной утомляемости, нестабильных цифр артериального давления, сухости, першения в горле и, самое главное, надсадный приступообразный кашель их беспокоит. В зависимости от остроты объективного статуса на момент обращения пациенты госпитализируются в инфекционную больницу. С госпитализацией, с медикаментозным обеспечением у нас особых проблем нет. Здесь они проходят соответствующее обследование, комплексное лечение. Были некоторые проблемы у нас с количеством среднего медперсонала ввиду вот такого повышенного обращения пациентов. И руководство РММЦ пошло нам навстречу, нам выделили дополнительно медсестер. Сейчас с этим у нас проблем нету. Ӕвзонг мад Дыгъуызты Миленӕ ныридӕгӕн дӕр баконд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Къуырийӕ фылдӕр уый йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ ис инфекцион хайады ӕмӕ абон йӕхи цӕттӕ кӕны рынчындонӕй рацӕуынмӕ. Ӕрбахаудтам уырдӕм воскресеньейы. Дыууӕ сывӕллонӕн дӕр мын тӕвдсӕм уыдис. Ӕмӕ уже нӕ куы федтой ам дохтыртӕ, нӕ, конечно, хӕдзармӕ нал ауагътой. Схуыссын нӕ кодтой, тынг хорз нӕм кастысты. В течение вот всех этих дней Мӕ Хуыцау фӕрцы йын уже дзӕбӕх ӕстӕм мӕнӕ мӕнӕ хъуамӕ уадзой хӕдзармӕ. Ахӕм симптомтимӕ инфекцион хадмӕ бахауд Ӕлборты Радха дӕр. Хӕдзары хос кӕнын йын нӕ баххуыс кодта, уымӕ гӕсгӕ бахатыд дохтырмӕ. Я поступила сюда в воскресенье вечером с высокой температурой, слабостью, ознобом. И спасибо медперсоналу, они меня сразу же приняли, оказали нужную медицинскую помощь, как бы привели меня в чувство. Вот, на сегодняшний день я себя чувствую намного лучше, но как бы нуждаюсь еще в лечении. Сӕйраг инфекцион дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынты нымӕцы фӕкъаддӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы мӕйы кӕрон. Плихианы Бетиталим, информацион рауагъд абон. Паддзахадон автоинспекци хъусын кӕны шофыртӕн, зӕгъгӕ, регистрацион номыртӕ фидаргонд кӕй хъуамӕ уой автотранспортыл, афтӕ ма фыццӕгӕм апрелӕй Уӕрӕсейы йӕ тыхы кӕй бацӕудзӕн машинӕ скъӕрыны барты фӕсарӕйнаг гӕххӕтт баивыны фӕдыл фӕткӕвӕрды закон. Паддзахадон автоинспекци сиды республикӕйы цӕрджытӕ йӕ транспортон регистрацион номыртӕ фидаргонд кӕмӕн не сты, уыцы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ сфидар кӕной сӕ номыртӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ регистрацион номырты хицауӕн бар нӕй, цӕмӕй сӕ йӕхимӕ дара афӕдзӕй фылдӕр рӕстӕг. Горӕт Цхинвалы цы фото ӕмӕ видеорегистрацийы камерӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уыдонӕн сӕ бон у, регистрацигонд чи нӕ ӕрцыд, уыцы номыртӕ рабӕрӕг кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн ахӕм номырты хицӕутты рабӕрӕг кӕнын дӕр ӕнцондӕр у. Паддзахадон автоинспекци хъусын кӕны не мбӕстӕгтӕй се ппӕтӕн дӕр. Кӕмӕдӕйддӕр хӕдзӕртты нӕ регистрацигондӕй ис машинӕты номертӕ, уыдон хъуамӕ иу азы ӕмгъуыдмӕ регистрацигонд ӕрцӕуой. Науӕд та сӕ хъуамӕ ӕрбахӕссой паддзахадон автоинспекцимӕ на хранение. Паддзахадон регистрацион номырты хицау бӕлвырд рӕстӕгмӕ куы нӕ бахатта фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцийы ӕхсӕнрайонон регистрацион фӕлварӕг хайадмӕ, уӕд номыр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн паддзахадон автоинспекцийы фӕсауӕрцмӕ ӕндӕр адӕймагӕн. Номыртӕ, кӕцытӕ не рцыдысты регистрацигонд азӕй фылдӕр, уыдон фӕлхатӕй лӕвӕрд цӕудзысты не мбӕстӕгтӕн. Уый дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕ горӕты бирӕ машинӕтыл конд ис, регистраци чи не рцыдис, ахӕм номыртӕ. Ӕмӕ уыдон та ӕвзӕрырдӕм ӕндавынц республикӕйы криминогенон уавӕрыл. Паддзахадон автоинспекци ма цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, зӕгъгӕ, фыццӕгӕм апрелӕй Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацӕудзӕн машинӕ скъӕрыны барты фӕсарӕйнаг гӕххӕтт баивыны фӕдыл фӕткӕвӕрды закъон. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕстагдзинад кӕнӕ цӕрыны барты фӕдыл гӕххӕтт лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы шофыртӕ сӕ бон нӕ уыдзӕн машинӕ скъӕрыны барты фӕсарӕйнаг гӕххӕтмӕ гӕсгӕ машинӕ скъӕрын. Ацы ногдзинад бандавдзӕн нӕ республикӕйы цӕрджытыл дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн ис уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад дӕр. Цӕмӕй машинӕ скъӕрыны бартӕ Хуссар Ирыстонӕн гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕ ивд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, ӕмбӕстаг регистрацигонд кӕм у, уыцы бынаты фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцимӕ ӕмбӕлон документтӕ бадӕттын. Не мбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагад кӕмӕндӕриддӕр ис, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ ацы аз фыццӕгӕм апрелмӕ райсой Уӕрӕсейы Федерацийы водительский удостоверениетӕ дӕр. Чи нӕ раива йӕ водительский удостоверение фыццӕгӕм апрелмӕ, уыдон та хъӕудзӕн дӕттын фӕлварӕн, куыд теоретикон, афтӕ ма машинӕ скъӕрыны фӕдыл дӕр. Фӕсарӕйнаг бӕстӕйы ӕмбӕстаг машинӕ скъӕрыны барты хицау иу азмӕ куы нӕ райса уӕрӕсейаг документ, уӕд ын Уӕрӕсейы территорийыл транспорты фӕрӕз скъӕрыны бар нӕ уыдзӕн. Ахӕм шофыртӕ та иваргонд цӕудзысты 5 15 соммӕ. Черкъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ис ахӕм професситӕ, кӕцытӕ ӕхсӕнады нымайынц, зӕгъгӕ уым сылгоймагӕн бакусын йӕ бон не суыдзӕн. Уыдонмӕ хауы автоинструктор дӕр. Фӕлӕ йӕхи цӕвиттонӕй уыцы хъуыды халы Задыты Милена. Уый ӕнтыстджынӕй кусы ацы профессийы. Сылгоймӕгтӕ ӕнтыстджын сты бирӕ дӕсниӕдты, кӕд уыдон сылгоймаджы куыстытӕ нӕ вӕййынц, уӕддӕр. Зӕгъӕм, машинӕ скъӕрыны инструктор. Мах ахуыр стӕм, машинӕ скъӕрыныл ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ кӕй ахуыр кӕнынц, ууыл. Фӕлӕ та уым дӕр сылгоймӕгтӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Афтӕ автоскъолайы машинӕ скъӕрыны сусӕгдзинӕдтыл студентты ахуыр кӕны Задыты Милена. Уый у иунӕг сылгоймаг-инструктор. Ам кусын 8 азы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыди, тынг мӕ фӕндыди автоскъоламӕ ӕрбасӕн. Мӕ афтӕ рауади, мӕ ӕрбасыдтӕн, мӕ райдыдтон кусын. Машинӕ скъӕрыны фӕдыл инструктор у профессионал, кӕцы ахуыр кӕны транспортон фӕрӕзты скъӕрыны теори ӕмӕ практикӕйыл. Фӕндӕгтыл ӕдас ӕмӕ ныфсджынӕй машинӕ скъӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтыл. Задыты Миленайы ныхӕстӕм гӕсгӕ инструктор хъуамӕ уа ӕууӕнкджын, хъуамӕ зона быхсын ӕмӕ йе студенттимӕ куыд ныхас кӕнын хъӕуы, уый, цӕмӕй фидӕны шофыртӕ сӕхи хатой ныфсджынӕй. Психологиджы хъӕуы Ой, вӕййы ахӕм учениктӕ, иуӕй-иутӕ тынг тӕрсынц, иннӕтӕ сразу сбадынц мӕ сразу аскъӕрынц. Разный вӕййынц. Кӕимӕдӕр фылдӕр хъӕуы кусын, кӕимӕдӕр та цъусдӕр. Ацы азы куысты фӕстӕ Миленӕн лӕвӕрд ӕрцыд уӕлдӕр квалификацийы специалисты ном. Задыты Миленӕн йӕ куысты ӕххуыс кӕнынц ӕрдзӕй рахӕсгӕ миниуджытӕ, йӕ бон у адӕймагимӕ ӕргомӕй ныхас кӕнын. Иуыл иумӕ стӕм дӕсӕй, мӕ ӕз иунӕгӕй. Иунӕг сылгоймаг. Сӕрмагонд миниуджытӕ ӕмӕ куыстмӕ цымыдисдзинад Задыты Миленӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ дӕсниады ӕнтыстытӕн. Уый ӕхцондзинад исы куыд йӕ куыстӕй, афтӕ йе студентты ӕнтыстытӕй дӕр. Милена рӕзы фырт ӕмӕ уый дӕр ныридӕгӕн дӕр фӕлвары машинӕ скъӕрыныл ахуыр кӕнын. Ахуыргӕнӕг та йын у йӕ мад. Сау 8 март ма сын арфӕ кӕнын сылгоймӕгтӕн иуылдӕр, цӕмӕй уый алыхатт дӕр счастливый, сӕ зӕрдыл цыдӕриддӕр ис хорзӕй, уыдон сын иуылдӕр хӕст кӕнӕд. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ сӕ хайбавӕрд хастой куыд тохы быдыры хӕцӕг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, афтӕ фӕсчъылдымы чи фӕдӕбон кодта, уыдон дӕр. Хӕст куы райдыдта, уӕд не мбӕстаг Козаты Зауырыл цыд 8 азы. Уӕдӕй бахъуыд бирӕ кусын. Уый тыххӕй йӕ ӕрӕджы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины номӕй схорзӕхджын кодтой майданӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты советон адӕмы бахъуыд сӕ цардыуаг цӕхгӕр фӕивын, ӕппӕт дӕр раконд ӕрцыд хӕстон уавӕрмӕ. Нӕлгоймӕгтӕ цыдысты хӕстмӕ, сылгоймӕгтӕ та ӕнӕрынцойӕ куыстой фӕсчъылдым. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл растадысты мингай ӕнахъом чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ дӕр. Уыдон скъолайы ахуыртӕ баивтой заводты цехтӕ ӕмӕ колхозы быдырты куыстыл. Бехъмары цӕрӕг Козаты Зауырыл цыд 8 азы. Адӕймаджы историйы иууыл тугкалӕндӕр хӕст куы райдыдта, уӕд. Йӕ фыд фӕцыд хӕстмӕ, чысыл лӕппуйы лӕмӕгъ уӕхсчытыл та ӕрӕнцад уӕззау куысты ӕппӕт зындзинӕдтӕ. Равардта хӕстон, колхозы равардта. Мӕнӕ ерын кӕм ӕрзылдыстут, нӕ? Магазин кӕм и? Хӕусрондысты фермӕтӕ, Бехъмары фермӕтӕ. Мӕ джирӕвӕттӕ уыдис мӕ мӕ фыды фыд рауагъта мӕ Оскар сӕмӕ фӕхӕстон мӕ цӕстирызгӕрдтон. Стӕй та-иу мӕ фыды фыд йед райста норма къахӕнӕн афтӕ симинди. Мӕ ма кодта. Мӕ джымӕнӕн дӕр райстай, мӕхицӕн дӕр. Мӕз дӕр тохна кодта. Козаты Зауыр ӕрымысыд, куыд бирӕ кусын сӕ хъуыд, уый. Хистӕрты ӕмрӕнхъ сывӕллӕтты дӕр хуым кодтой, тыдтой, ӕфснайдтой тыллӕг, уагътой картоф. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кодтой сӕхи къухтӕй. Уыимӕ ма сӕ хъуыд фосӕн фыййау цӕуын дӕр. Сывӕллӕттӕ уӕвгӕйӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджы баххуыс кӕной колхозӕн. Ӕххӕст кодтой хистӕр тыхджын нӕлгоймӕгты куысты нормӕ. Сабыртӕ дӕр нӕ уыди, къухуджитӕ. Мӕн къухуджитӕ дӕр барӕхсадтой идӕй. Подушай, подушай. Мӕ фыды фыдӕн йедтӕ радтой. Подуш, сӕрак, мӕ цехисӕн йедтӕ бахуын кодта. Мӕ подуштӕ баззадысты, мӕ фыды фыд йедтӕ барӕхсадта, къухуджитӕ. Мӕ баудаста ма афтӕмӕй дзӕбӕх уыдысты. Фӕлӕ сыдтӕн-иу мӕ къӕхтӕ ӕлхъывта мӕ сӕ иуылдӕр ме ккой хаста. Уыцы рӕстӕджы Козаты Зауыры фыд ӕмӕ фыдыфсымӕр хӕцыдысты фронты. Фӕсчъылдымы кусӕг ӕрымысыд, хъӕуы цӕрджытӕ-иу се ппӕт дӕр ӕрвылбон дӕр куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты хӕстӕй ног хабӕрттӕм, куыд лӕмбынӕг-иу кастысты фронтӕй ӕрӕрвитгӕ фыстӕджытӕ. Зӕгъы, зӕгъгӕ, хӕстонты фӕуӕлахизӕй фидар ныфс кӕй уыд, уый сын лӕвӕрдта тыхтӕ. Хӕсты фӕцис, мӕ ссыди 45-й годы. 45-й годы ссыди мӕ фыдыфсымӕр дӕр. Дыууӕ иумӕ ссыдысты. Мӕ фыдыфсымӕр гыццыл фӕстӕдӕр ссыдис. Сыгъдӕй ссыди иуылдӕр. Жура хуынди. Мӕ змӕлгӕ дӕр нӕ кодта. Мӕ тыхмӕ фыдтӕй сдзӕбӕх. Йӕ лӕггӕдты тыххӕй Козаты Зауыр хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Ӕрӕджы та фӕсчъылдымы кусӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй лӕвӕрд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн майдан. Козаты Зауырӕн хорзӕх радта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Хозӕттӕм бирӕ радтой алы цыппар аз, алы фондз аз дӕр. 65-ы, 70-ы, стӕй 80-мӕ та ӕндӕр мӕнӕ. Хӕсты фӕстӕ Козаты Зауыр йӕ ахуыр адарддӕр кодта Бехъмар-астӕуккаг скъолайы, уый фӕстӕ ахуырмӕ бацыд университетмӕ ӕмӕ ссис ветеринар. Ныр у фӕсчъылдымы ӕмӕ куысты ветеран, хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕг ӕмӕ иу сӕйрагдӕр та амондджын фыд ӕмӕ дада. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд Знауыры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та иу. Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.